Alhamdulillah, kita kembali lagi di Rampai Pagi dan seperti yang kami berigakan pada Auda semua, penonton setia Rampai Pagi, hari ini ada segmen yang cukup menarik. Kami akan membincangkan, akan memberigakan pada bis kita, berkongsi cerita dengan bis kita mengenai dengan seni lukis kraft tangan. Dan di Rampai Pagi bukan hanya saya dan Atul sahaja, tapi ada seorang yang telah pun kami jemput ke studio untuk menyerikan lagi Rampai Pagi ni, Atul lah. Ya, betul. Dan kita ingin mengetahui macam mana timbulnya minat dalam bidang seni lukis kraft tangan ni. Selalunya kalau dia mendengar melukis saja. Seni lukis. Tapi ini kraft tangan. Digabungkan. Jadi satu keunikan dan juga kreativiti yang tersendiri. Tadi bersama tetamu undangan kita yang bersama, iaitu Yang Mulia Tuan Muhammad Ali bin Haji Awang Inci, iaitu selaku pelukis kraft tangan pada hari ini. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Apa kabarnya Tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, dan terima kasih kami ucapkan kerana sudi menyerikan lagi Rampai Pagi. Rasanya terlambat walaupun hari ini Tuan hampir ke penghujung bulan Januari, masih boleh lagi mengucapkan selamat tahun baru tahun 2023 kepada Tuan. Dan hari ini kita akan membincangkan, akan menyorang berceritalah mengenai dengan pengalaman kita, pengalaman bis kita mengenai dengan sesuatu karya yang cukup kreatif yang kita terlibat. Seni lukis kraft tangan. Untuk soalan pembukaan, mukadimah barangkali untuk segmen ini, kalau Tuan boleh ceritakan, bila sebenarnya bermula di dalam bidang lukisan dan kraft tangan ini Tuan, penglibatan bis kita. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau bidang lukisan, melukis sudah dari bangku sekolah. Cuma kraft tangan ini recently saja, dari tahun 2019 yang saya melihat dalam YouTube, TikTok. Jadi lain kan, lain daripada yang dikatakan drawing. Drawing. Jadi ini ada tambahan, jadi ada seni sedikit, seni carpenter, something like macam itulah ya. Okey. Jadi bila orang kata ni tahun 2019 adalah jangka masa yang belum lama lah. Belum lama. Ini baru 2000 masuk 2023. Jadi lebih kurang 3 tahun lebih lah macam tu. Tapi yang Tani lihat pun yang dibawakan di studio memang sangat-sangat unik. Kalau Tani lihat macam itu saja memang lain, tapi kalau dilihat lagi dalam gambar memang lain, tapi ia hidup lah. Hidup. Jadi di sini macam mana ataupun bagaimana proses pembuatannya ni? Proses pembuatannya ini juga begitu susah kan, cuma persediaan apa yang kita digunakan atau mesti disediakan dulu. Misal kata backgroundnya drawing kan, atau painting jadi menggunakan spray color coloring sudah sebelum kita melakat yang kraft tangan kayu yang di depan yang dipotong-potong macam tu. Lepas tu sudah siap tadi yang mana mengikut dalam sini kan, contohnya sini ada yang sini. Jadi lepas tu baru finishingnya macam additional segala bunga-bunganya macam itulah. Jadi segala-galanya menggunakan mesin juga. Mesin untuk memotong, untuk mengandung segala sendernya semua. Jadi kita minat biasa kan lukisan kan kalau tadi. Jadi kita minat terus dengan kraft tangan. Jadi terpaksa lagi ada perkakasnya dan sebagainya. Cuma mana boleh tercetus minat itu kan? Perkakas satu prosesannya memang petani menggunakan misal kata tempat yang sesuai juga kan. Jadi untuk untuk woodwork untuk woodwork. Jadi petani menggunakan mesin cutting, mesin katam, drill, semuanya lah macam-macam untuk Jadi untuk menghasilkan satu hasil kreativiti seperti ini Tuan, yang saya dapat daripada perkongsian kita tadi, ia unsur kreatif dari segi kesenian lukisan dan juga kraft tangan, dari segi carpentry dan sebagainya. Jadi kalau kita sendiri melihat kecenderungan kita, rasanya macam kita kongsikan, kita memang bermula sebagai seorang pelukis. Jadi bagaimana kita melihat perubahan ataupun transition atau Tuan daripada melukis di kanvas biasa sahaja ke melukis dan menggunakan elemen-elemen additional seperti kayu dan sebagainya. Ya, dari lukisan
lain daripada craft tangan kan. Jadi ya lebih menarik, hidup, timbul yang ini timbul, Pak. Jadi itu yang lebih menarik bagi saya. Jadi adalah cenderungan untuk membuat itu. Tidak ada apa nih, tidak ada lain daripada drawing, Pak. Drawing cuma menggunakan cat-cat itu kan. Ini additional. Jadi lebih menarik. Jadi ada dua keraja lah tu. Banyak keraja. Banyak keraja sebenarnya. Banyak keraja sebenarnya. Kalau kita melihat untuk menghasilkan sesuatu karya seni, saya merasakan anak seni ini memang cukup kreatif. Ya, mempunyai kreatif minda yang cukup kreatif untuk menghasilkan sesuatu hasil seni yang berkualiti. Kalau tuan sendiri, soalan ini rasanya sering diajukan kepada insan-insan seni dan sebagainya. Adakah kita merasakan, adakah sesuatu untuk melahirkan sesuatu hasil kreativiti macam ini memerlukan kita ni tu apa ni orang boleh kena barang itu dididik, diajarkan seni ni ataupun memang sudah kita ni sudah dilahirkan dengan skills, dengan kreativiti. Macam mana pandangan kita tuan? Bagi saya kalau macam orang yang benar-benar berminat dalam seni lukis, skrap tangan, dia kemahiran tu mesti ada pada dirinya. Kalau tidak ada kemahiran ataupun takut untuk memegang mission apa ni, tidak juga dapat. Sebab mission ni kan especially cutting mission tu kan laju. Betul. Kita ni mutung macam lubang-lubang ni kan, kita mutung laju. Jadi bahaya juga kan. Bahaya. Jadi kurang-kurangnya ada apa ni, kemahiran untuk memegang mesin ini. Mesin bukan ya mesin damit macam yang drill apa tu kan, itu dapat. Ini cutting atau laju tu. Jadi ada tekniknya dan ada juga ada cara memotong, cara anunya, ada bulat-bulatnya semua. Jadi di sini kalau tadi rakan saya sempat anda tahu ni sebenarnya ya ada melintas katanya melihat. Rupanya tuan punya rumah sendiri ya. Jadi bagaimana sebenarnya sambutan dari orang ramai? Adakah ianya terhad saja di dalam negeri kita ini ataupun ada tempahan daripada luar negara macam mana? Okay. Sambut sebelum sebelum membuat sambutan ada apa yang dulu bulan 11 ke belum berapa tu ada pameran di yayasan. Jadi sambutan sangat menggalakkan. Especially kalau macam orang Brunei, kelawahan juga. Kelawahan bergambar diorang. And then suddenly ada yang turis kan, ramai datang pun mereka kan membalik lukisan ini besar. Besar. Jadi diorang kelawahan. Ya sambutan lebih banyak daripada luar negeri. Luar negeri yang sudah ada ada 4 negeri yang membeli. Cuma saya sebutkanlah especially daripada yang menampah oleh kerana besar yang tidak mau. Jadi ditampahnya untuk dibawanya hand carry lah. Jadi yang menampah ada 2. Satu masjid di Turki, satu masjid Hajah Meriam yang di Jerudong, Hajah Meriam itu yang mau atunya. Jadi ada 4 negara sudah lukisan ini yang terbang. Satu di Rusia, satu di Turki, satu di Filipina, satu di Australia. Alhamdulillah. Hasil buatan anak tempatan kita ni sebenarnya ada penonton. Memang cukup membanggakan sekali. Jadi maksudnya tuan di sini bis kita ada mengambil tempahan daripada orang. Jadi kalau prosesnya macam mana tuan? Adakah orang itu macam memberikan kita mungkin di bawahnya gambar barang itu aku mau macam maninya. Macam mana proses perundingan? Ada kena mungkin ada saja barangkali sesuatu tu mungkin rasanya mungkin payah untuk direalisasikan, desain itu terlampau complicated dan sebagainya. Mungkin boleh dikongsikan ni tuan. Selalunya kemahuan daripada pelanggan kan tau, dipanggil pelanggan lah. Jadi ia mau lukisan aninya. Jadi macam dari mana ni, dari Rusia ni. Aku maunya lukisan masjid di Turki. Dia dah bawa. Gambarlah ambilan. Jadi cuma bukannya macam real. Jadi bayangan saya yang macam akan seakan-akan sama dengan bangunan itu. Kalau dibuat sama payah dia itu kan, kecuali real architect.
baru dapat. Jadi yang maunya lagi satu Masjid Brunei. Ya. Jadi kalau saya membuat masjid Sultan Umar Ali kan besar kan. Jadi ambil masjid di Jerudong tuh. Pangeran Raja Meriam kan. Jadi yang satu tuh ada yang saya buat sudah masjid di Bandar Sultan Umar Ali kan. Atau di Filipina sudah tuh. Jadi yang satu lagi resort yang Temburong yang ada jembatan gantung tuh. Itu di Australia. Wow. Tuh. Untuk satu hasil kerja seperti yang dapat dikongsikan di sini, ini rasanya Mount Fuji tuan. Iya, Mount Fuji. Kalau sebesar ini, berapa lama masa yang diambil ni tuan? Dari simple saya ni. Ini bagi kita simple lah. Kalau yang simple bagi kita ni lah tuan. Berapa lama ni tuan? Yang take time-nya adalah saja ni, melukisan ni saja. Macam finishing saya. Mungkin dalam setengah hari macam tu kan. And then yang ni ini kita panggil apa? Kayunya lah tuan. Kayunya ni yang macam saya sudah standby kan. Standby ni lebih-lebihan kayu lah. Yang jangan membazir lebih-lebihan kayu. Jadi potongan-potongan kayu ni saya ambil jadi ubah-ubah sedikit. And then ini macam Mount Fuji scalping saya kan. Dapat yang buat macam ni. Jadi it takes about 2-3 hours saja. Ni kan, ini mutong ini dalam ni. Tanya ada mesin cutting apa tu laju kan. Jadi menampal ni pakai gam atau saja. Tidak lama. Kalau macam mana boleh sehari boleh siap. Indah lama kepada yang mahir lah. Yang kalau dah mahir payah je sikit kan. Kalau macam kamu yang ni dah tahu kamu lukis pun macam mana. Kamu membuat lukisan itu pun belum tentu lagi orang berupa. Bukan kadang kalau kita membuat atau dilihat ditenungnya dah hasil. Mana hasilnya dah ada. Tuan kalau dari segi pengamatan yang kita bawa ke studio ini dari dipanggil lebar kali tuan dari segi landscape ataupun panoramik dan juga dari bangunan. Gambar bangunan. Adakah yang mungkin permintaan daripada orang ramai? Mungkin katanya aku mau potretnya gambar seseorang. Boleh ke gambar seseorang dijadikan? Kalau gambar orang itu payah sedikit kan. Cuma kalau gambar bangunan ke apakah macam landmark ke atau dapat saya buat. Asal ada gambarnya. Misal kata yang dulu lama sudah cita-cita saya akan membuatkan Temburong Bridge, tapi saya tidak ada gambarnya. Ini dapat saya bayangkan Temburong Bridge. Dapat bayangan sudah ada gambar dalam studio. Dapat dibuat. Very simple pulang tu, cuma menggunakan scalping kayu sepanjang tu. Dan anunya tu, kalau macam ni banyak ni, banyak bangunan kan. Betul. Jadi antara cabaran kalau melukis seni lukis craft tangan ni, apa cabaran kita? Cabaran tidak pula ada cabarannya. Jadi kalau bagi saya simple saja untuk membuat sesuatu tu kan. Asal ada kemahuan, berani membuat, berani boleh tercapai. Okey. Sekiranya ada yang akan belajar rakita, macam mana ni tuan? Bagi orang yang belajar tidak ada masalah bagi saya tu kan, tidak ada masalah. Cuma kalau benar-benar saya bersedia untuk menganukan diri saya untuk mengajar, tapi asalkan di-provide tempat, misal kata kerajaan lah, ada sekolah untuk ini kan, ada untuk diadakan untuk orang pelukis dan craft tangan. Saya bersedia tu, cuma bukan full time lah, part time saja. Mungkin ramai yang menyaksikan Rampai Pagi hari ini tertanya-tanya tuan, macam mana untuk menghubungi base kita? Mungkin ada social media dan sebagainya, terutamanya yang ingin melihat hasil kerja kita tuan. Senang saja kalau ada yang berminat untuk minta tampahan ke apa, hubungi saja dengan telefon, nombor telefon 880 8548. Okey. 880 8548. Ini bagi mereka yang berminat dalam seni lukis craft tangan. Jadi apa perancangan tuan masa akan datang dalam bidang ini dan apakah antara saranan tuan kepada mereka? Rancangan itu ia bukan sebagai minat kan cuma kalau ada orang bukan sebagai income. Cuma sebagai minat kalau ada orang
menampah baru saya membuat. Sepertinya saya bilang tadi kan ada sering lalu lintas tapi tidak berani ke rumah. One of them kolik waktu sekolah, Datuk Paduka Rahman Johan. Dia datang ke rumah tu, dia minta buatkan masjid. Saya buatkan, tapi tidak pulang saya. Bukan saya, cuma untuk hobi. Tidak, ia pun berminat. Cuma bukan untuk dijual, untuk hadiah saya di dia. Dia untuk sebagai very close friend lah, lagi di sekolah, di hostel. Alhamdulillah. Jadi bukannya pekerjaan sepenuh masa lah. ni tuan, bukan sebagai sumber pendapatan yang utama juga, tapi sebagai hobi saja setakat anda tuan. Itu saja. Cuma kalau macam kalau ada yang menampak baru saya membuat. Cuma kalau ada yang macam yang sudah siap, ada dalam 23 ataupun 20 lebih lukisan di rumah, siapa yang berminat kan balik beli. Memang ada yang in stock lah ni. Ya, itu semuanya negara-negara yang yang dikunjungi lah. Ada minat-minat tu di mana-mana saja kan, macam minat ada landmarknya, macam di Paris. Eiffel Tower kan. Di mana ada atau saya ambil. Jadi untuk dibuat lah. Rasanya cantik juga tu kalau terdapat sebuting untuk rampai pagi ya. Coba tahu kan. InsyaAllah. Boleh, insyaAllah. Kalau mau, kita kan sudah tahu rumah. Buatkan aku ni je untuk rampai pagi. Kalau dulu selalu melintas di rumah kita, sekarang sudah tahu siapa yang punya rumah. Jadi kan kunjungilah tu. Jadi apapun terima kasih untuk Tuan Muhammad Ali bin Haji Awang Chi, iaitu selaku pelukis kraft tangan, menjelaskan mengenai dengan wawancara kita pada hari ini, iaitu seni lukis kraft tangan. Jadi sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan tadi ya,